Николай Обоевы Дыгын оонньуутугар көрөбүт дуу, Манчаары оонньуутугар дуу диэн оннуттан бэйэн тылгыттан этэрэ көрөөччүлэргэнэ. Ото быйыл уопсай быһаарыны төрөппүттэр бин кытта кэпсэттим чугас дьоммун кытары. Эҕэрдэ Сахабыт сирин олохтоохторо, чөл олоҕу тутааччылар, спорду сэҥээрэччилэр. Ол курдук, Айрон Бреслинг диэн спортивнай клуб бэйэтин үлэтин саҕалаата. Көҥүл тустуунан уонна хапсаҕайынан утумнаахтык дьарыктаныан баҕалаахтары биһиги күүтэбит. Нэдиэлэҕэ 4 дьарык, ыйга 16 дьарык. Онон оттон ким сайдыан баҕалаах, эти-хаанын уһуннарыан баҕалаах, бука барыгытын күүтэбит. Эҕэрдэ Айрон спортивнай канал сурутааччылара, саха төрүт көрүҥүн сэҥээрэн көрөөччүлэр, Айрон устар бөлөҕө Өрөгөй спорт комплекска аан маҥнайгытын ыытыллар төрүт многоборье федерациятын кубогын сырдата кэпсии-ипсии кэллибит. Онон бу бириэмэҕэ боотурдарбыт сытыы-хотуу киирсиилэрин Айрон каналлыын бииргэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Ол курдук бу сылга аан маҥнайгытын төрүттэммит федерация кубогар аҕыс бастыҥ хамаанда республика чемпионатын түмүгүнэн киирдилэр. Ол курдук Чурапчы, Кэбээйи, Амма, Мэҥэ Хаҥалас, Нам, Уус Алдан, Таатта уонна Бүлүү сүүмэрдэммит хамаандалара үстүү бастыҥ боотурдарын туруордулар. Онон бастакы хамаанданан киирсиилээх федерациябыт кубогын көрүөххэйиҥ. Сотору кэминэн саҕаланыаҕа, уолаттар эттэрин-хааннарын уһугуннара турукка киирэ сылдьаллар. Оннук спорду сэҥээрээччилэргэ, спордунан дьарыктаныан баҕалаахтарга иһитиннэриэ этиэхпитин баҕарабыт. Ол курдугуттан Айран компания көҥүл тустуунан уонна хапсаҕайынан дьарыктаныан баҕалаахтары, саҕалаан дьарыктаныан баҕалаахтары бука барыгытын Ленина 3 дроп 3 аадырыһыгар Валерий Петрович Керемясов сырдык аатын сүгэр залга күн нэдиэлэҕэ түөртэ киэһэ сэттэтэн тоҕуска дылы дьарык ыытарын биллэрэбит. Онон хуруттарыаххытын баҕарар буоллаххытына бу аллараа таххыбыт нүөмэргэ суруйун. Оннотон бэйэҕит туруккутун, бэйэҕит эккитэ хааҥҥытын сайыннарыаххытын баҕарар буоллаххытына Айран Врестин кулууптуун бииргэ буолуҥ. Дьэ, билигин аҕыйах кэминэн күрэхтэһиибит үөрүүлээх аһыллыыта буолуоҕа. Онуоха дылы боотурдарбыт үс төгүл үс көрүҥҥэ бэлэмнэнэн, эттэрин-хааннарын уһугуннаран турукка киирэ сылдьаллар. Быйылгы Федерация Кубогар аҕыс бастыҥ хамаанда республика чемпионатын түмүгүнэн талыллыбыттара. Ол курдук хамаандалары ааттаталыыр буоллахпытына Чурапчы улууһа, Кэбээйи, Амма, Мэҥэ Хаҥалас, Нам, Уус Алдан, Таатта уонна Бүлүү бастыҥ үстүү боотурдарын туруораннар илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Онтон билигин уолаттар разминка сылдьаллар. Кыралаан уолаттары кытта кэпсэтиэхпит, ипсэтиэхпит, кубок туһунан санааларын истиэхпит. Уонна бу күҥҥэ ким бэлэмнээх, ким кыайыыга дьулуурдаах, ол кыайдын. Диэн Серега. Да, эҕэрдэлиибин. Аан маннайгытын өр күүтэн-күүтэн төрүт многоборье күрэҕин сырдатыыга кэллин, оннуттан долгуйуу бар да? Бар, бар эбит аха. Эҕэрдэлэрин ити сырдынан атын атын эбит арыы мастааҕар хайдах эрэ маска улаханнык долгуйбаппын то вообще долгуйуу уһук буолааччы многоборьеҕа хайдар арыы туохтаах эбит тыына атын буолуо ду хайдах эбит ду Кыртык бэһэ долгуйан ыллым иин диэбикит. Дьалла Сергей кэпсээтэ бу төрүт многоборьеҕа команда кубок төрүттэммитин туһунан бэйэ санааларга үллэһэн эрэ көрөөччүлэргэ. Аа, тобуйшуй баайдык тэрийбиттэр, туох дииллэрий, состав күүстээх дии, уолатта бааллар. Ол гынан туу Нам командата били олох сулустара суохтар эбит уонна холобура били Владимир Федоров үлэтинэн анал байыаннай операцияҕа хатэрди кини баара буоллар Ньурба командата эмиэ Николай Обоев, Валентин Афанасьев уонна Владимир Федоров буолан эмиэ дьолох абытайдаах команда туруктаах этэ. Уонна Үөһээ Бүлүүттэн Айхал Бүлтэһэп эмиэ армияттан арый эрдэ кэлбитэ буоллар диэби курдук. Команда аҕыс команда республика чемпионатын түмүгүнэн талыллыбыта. Ох. Аха, Үөһээ Бүлүү отказтаабытыгар бу бүлүүлэр иин киирэн биэрбиттэр диэби курдук. Бүлүүлэр эмиэ холобура бу. Бу Күндүл Карбаканов, Дмитрий Петров анараа биир уоллара хайаһардьыт уол үһү хаҥа многовориенан дьарыктанан эрэр диэбит курдук. Аха. Ол иһин ити били күстээх команда Ньурба эмиэ дьигинэ киирдэҕэ баар булаа дии, ону эмиэ аккаастаабыттар, киһилэрэ суох буолан. Ол иһин ити командалар эбиллэн биэрбиттэр диэбит курдук. Оннотон туох туһунан ыйытыахпын баҕаран Айсен Батуев туһунан бүгүн онньутугар холобура элбэх киһи соһуйа иһиттээ диэтэ отбор арыы уларыйан диэбитигэр оннуттан Айсен туох хайдах былааннаах сылдьарый өссө Манчаары онньута баар оннуттан хайдыһыы таххар курдук буолаалар. Ата ити эриккэ соҕус буолар эбит быйыл опционал отбор өссө бу кубок эбиллэн биэрбит. Ол быыһыгар Манчаары отбора республика чемпионата туспа буолар ити отбордарга киирэн биэрбэт. Ону таһынан Дыгын онно Дыгын онно Манчаары алҕаһаба пулахпа нэдиэлэ арыттаахтар. Онон уолаттарга олох то эрэйбит эрахин биир ыарахан буолар. Бу 6 ый иһигэр холобура 7 улахан старт буола булаа дии. Аны сен это току кис бастаан киисибэппит диэн быһаарыммыппыт. Атаҕын үчүйдүк оһоруна илик. Ыйаһана да таҕыста улаханнык дьарыктаммакка, кистээбэккэ да улаха билиин 90 киилэ. Кини Дыгыҥҥа киирсэригэр 81 иин киирсээччи холобура һэп 10 киилэ лишнэйдээх. Ону то боруобалаан көрөбүн диэтэ бэйэтэ, бэйэтэ быһаарынна толухан киһи. То бу декабка туох зачет били онно обязательно барытыгар киириэхтээххин диэн эбитти үс отборга. Аны декабка зачет биэрэ киирэр диэн буолла били улаханнык то киирсибэккэ диэбит курдук просто били зачет эрэ биэрэ. То яһана таҕысса сылдьар кэмигэр маска киирсиэ хапсаайга киирсиэ, тааска киирсиэ диэбит курдук олорон тутумҥа ыстаныыга ыарырҕатара буолуо. Дьэ, уонна то бу күрэхтэһии аҕаллаан турдаҕына, аан маннайгытын кубокка киирбит хамаандаларга, боотурдарга бэйэн баа санааҕын этэр. А, то бу уолаттарга, многоборецтарга бу улахан уолаттарбытыгар старт буолла дии, баһаарынайдар күрэхтэһиилэрэ буолбута, онон молодежь буолбута дии, онон то старт буолан бары иһин 100% бэлэмнэрэ суох буолуо, онон эчэйбэккэ бары эйэ-дэмнээхтик кыыһырсыбакка, улахан этиһии тардыбакка диэбит курдук травмата суох ааһар эбитэ буоллар. Дьэ, онно эйиэхэ мэһитиини баҕарабыт. Махтал. Онно Дыгын түһүлгэтигэр көрүөхпүт диэн. Куоласкын истиэхпит диэн. Махтал улахан сибака. Уол баар. Күн туттабын, кэм кэрдии туолан, уолаҕа буолан, бу сиргэ кэлбиппинэн. Күн туттабын, күн уотуттан үөрэн, хом санааны сүөрэн, бу сиргэ сылдьарбынан. Күн туттабын, бар дьонум алгыһа, өрүүтүн батыһа, миигинниин буоларынан. Өррөйөбүн, санаабыт көтөҕөр, ардыгар өргөйөр, кэккэ дьон балларыттан. Алгыс суолун тутан, ахсынныр ойутан, иннибит диэки. Ол сырдык саҕахха, угуйар ыраахха, иннибит хоту. Күлүннү көрэйэн, мэйии сүркэйэн, иннибит диэки. Үрдүккэ талаһан, чыпчаалга харбаһан, иннибит хоту. Иннибит хоту. Дара билигин бастыы көрүҥ үс төгүл үс саҕаланыаҕа. Дэ, Онтон бэлэмнэнии чааһа. Дабы то заряжена. Чө чө. Чүй да. Чөкчө. Инник буолуохтаах күрэхтэһии иннинэ. Настрой боевой диэн да. Давыд бырааттарын кытта кыттар дьэ билин. Эдэр, эдэр көлүөнэ. Кэлэр көлүөнэ боотурдара диэбит курдук да. Мэҥэ Хаҥаластан сыыйа баайа аргайдык Тимир Абдыкалаевич Садыбеков салалтатынан дьарыктана дьаллар уолаттар тэҥҥэ Маттал это көссөр элбэх бырааттары көрөн дибит Көрөн буллаат. Кэтэһэбит да буллаат. Кэтэһэбит ба. Сыйа баайаттан туох дииллэр 3 миллион уонна УАЗ сирдэрде. Итини бу буолах да. Национальный многоборье элбэх уларыы кэтэһэри буолуо. Матталата. Тэтох булары өйдүбэт. Ата дабыт дыгын түһүлгэтиттэн бүттүм диэни истэ дьыыппыт. То билигин хайдаҕый ол хана? Ээ, бүттүм. Манчаарыга. Кыаллана. Манчаарыга. Онон да акайдык Бэйэм көрүҥмэр саайга кэлэн. Чэ. Да, кытаат. Өлөксөй Ефимов. Эрэбиэйинэн хаһыс таххаҕытай? Эрэбиэйинэн хаһыс таххаҕыт? Команданан төрдүс. Төрдүс. Төрдүс сөрөбү. Уже стартаах сылдьар булаан диэн. МЧСтарга стартаах сылдьаан ба. Да, бу күн элбэх Ама хама объемнаах Алексей буолан эбит. Да, кытаат. Чачылар бастакы көрүҥмүт үс төгүл үс көрүҥэр сэрэбиэй түмүгүнэн Бүлүү боотурдара хаҕалыыллар. Ааманнайгынан атах оонньуутугар спорт маастара Күндүл Карбаканов саҕалыыр. Дара саҕалаата Күндүл Карбаканов Бүлүү. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дара. Күндүл Карбаканов күрэхтэһиини арыйда. Дэрэ Бүлүү бүдүрүйбэт боотура. Бүлүү боотурун кыайа сылдьыбыт. Дыгын отборочнайдарын кыайа сылдьыбыт Дмитрий Петров ыстанан эрэр. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дмитрий Петров. Дмитрий Петров холонуута бар. Көрдөрүүтүн билиэн истиэхпит. Дмитрий Петров. Тарга Антонова араптаккар. Уолаттар үһүөн түспүт түмүк көрдөрүүлэрин бүтүн барытын эбэннэр таһаараллар команда түмүгүн. Онон дьэ хас биирдии сантиметр, хас биирдии миллиметр улахан оруоллаах. Антон Уваров 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 Жарада! Антон Уваров ол колонута бар. Антон, мен туох көрдөрүн хас этэй лишка? 32 метр 19 Батым. Бастан көрдөрүүнү көрдөрбүт Антон Уваров. Дьэрэ ол кэмҥэ ыстанар секторга Алексей Уваровский тақар. Дыгын Ньютон 2022 сыллаах Муҥутуур кыайыылааҕа Атах оонньуутун уонна национальнай многоборье спордун маастара Кэбээйи мастаан бастыҥ ыччата Өлөксөй Уваровский. Саха Республикатын саха многоборьетыгар спордун маастара. Дэрэ Өлөксөй ыстаныта хаҕалаата. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дьэ-да. Алексей Уваровский. Бастакы колонута бар. Дьэрэ ол кэмҥэ секторга Артем Дьяконов. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дьэрэ Артем 32-ни лаппа таһаарда. Алексей быраата манна күүтэн турар. Дэрэ ол кэмҥэ кынаттаах кылыһыт. Яков Дмитриев таххар. Яков Балиев ыстаныытын көрүөхпүт. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Окс, Яков Дмитриев. 33 метреттен лаппа таһаарда. Дәрі ол кэмҥэ Амма сүүмэрдэммит командата таххар. 2020 сыллаахха Өрөгөй спорт уораҕайыгар Дыгын онньуутун муҥутуур кыайыылааҕынан таххабыт. Манчаары онньуутун муҥутуур кыайыылааҕа Леонид Филиппов таххар. Атах онньуутугар спорт маастара. Национальное многоборье Саха сирин спордун маастара. Биир, икки, үс, биир, икки, Үстэрэ Леонид Филиппов өр тохтобуллаах өр тохтобул кэнниттэн төннөн кэлэн бастакы күрэҕэ буолар Леонид Филиппов ыстанар секторга Тимофей Большаков Бүлүү Боотурун 2024 сыллаах кыайыылааҕа Сахаачча оонньуулара муҥутуур кыайыылааҕа Мас тардыһыытыгар уонна национальнай многоборьеҕа төрүт многоборье Саха сирин спордун маастара Сундар күндү көмүскү түөтэ Амма аттааҕа Тимофей Башаков ыстанар. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Жарада Тимофей Большаков. Тимофей Большаков олус үчүгэй дыгыстанна холонуутун. Дьэ, Дмитрий Шестаков Амма хамаандатын түмүктүүр кыттааччыта. Үс, биир, икки, үс. О, попытка! Иккис холонуутугар билигин барыаҕа. Дьэ, ол кэмҥэ Дмитрий Шестаковка иккис холонууга шанс бэрилиннэ. Иккис холонуу баар. Онон дьэ билигин Дмитрий Шестаков туох баар санаатын, оноотун Барыта хомунан ыстаныан наада хамаанда туһугар. Биир, икки, үс! Биир, икки, үс! Дьэ. Дмитрий Шестаков холонуута ааҕылынна. Арай долгутуулаах оҕус түгэн үөскүү сырытта. Бастакы ыстаныы хатаммакка. Дэрэ ол кэмҥэ Уус Алдан ааттаахтара таххаллар секторга. Марсен Колесов Россия хакаһы спордун маастара хотугу многоборьеҕа уонна билигин кини төрүт многоборьеҕа көһөн иккис улахан күрэхтэһиитэ эдэрдэргэ кыттыыны ылбыта алта күүстээх боотур иһэр киирбитэ дьэ уонна бастакы холонутугар барар Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дэрада Марсен Колесов Уус-Алдан. Дэрада манна аатырбыт мадьыны Сэмэн Ануфриев ыстанар. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, Дьарада Семен Ануфриев мастардыытыгар норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт мастера. Дэрэ ол кэмҥэ Уус Алдан үһүс кыттааччыта. Мастардыһы Илья Карамзин ыстанар. Мас Михайло Хажана 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дэрэ Илья Коваҕын арый бэрт наҕыллык түһэр холонуутун командатыгар зачет биэрдэ. Дэрэ ол кэмҥэ Таатта талыыта Манчаары оонньуутун икки төгүллээх кыайыылааҕа Дыгын оонньуутун элбэх төгүллээх призера Николай Матаннана. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дьэрэ Николай Матаннана Таатталуһа. Дьэрэ Алексей Ефимов Хотокоһууна Таатта көмүс күтүөтэ. Биир, икки, үс. Алексей Ефимов. Дьэрэ Аркан Максимов Таатта. Улууһуттан түмүктүүр үһүс кыттааччы. Аркан бу сайын тоҕус томтор оонньуутугар кыттыыны ылбыта. Биир, икки, үс. Айсен Хэмэнэп тренердаах Аркан Максимов холонуутун оҥордо, хамаандатыгар зачет биэрдэ. Чурапчы чулуута Байбал Друзьяна быстанар. Тоҕус томтор оонньуутун икки төгүллээх кыайыылааҕа Манчаары 21 спартакиадатын боруонса призера Байбал Друзьянова күүтэбит секторга сүүрүүтүн хаҕалаата. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Павел Друзьянов. Ол кэмҥэ икки уоһаттаһыллаах ыччаттарга Манчаары Ньютон Ардархана Борис Троев ыстанар. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Борис Троев. Бээрэ мастардыга спорт мастера Егор Лукин ыстанар. 1, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Егор Лукин холонуутун оҥордо. Дээрэ ол кэмҥэ Саха сирин спордун мастера Владислав Попов таххар. Республика чемпиона призера Саха сирин спордун мастера. Вячеслав Дьяконов, Артем Бартынян баллары буолар буолаллар эмиэ олох. Нам улууһун сүүмэрдэммит хамаандатын бастакы кыттааччыта, атах оонньуутугар спорт маастара Владислав Попов. Шанс биэрбитэ. Владислав Попов. Нам улууһаттан атах оонньуутугар олус күүскэ турунан кэлбитэ көстөр. Бу кэнниттэн Владлен Сергеев ыстаныыга атахха оонньуутугар спорт маастара эмиэ. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Владислав Попов. Да-да-да. Яков Дмитриев көрдөрүүтэ куоһаралына да хоохто дьэбилин көрүөхпүт. Дара Владлен Сергеев, Саха спордун мастера. 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Владлен Сергеев. Нам улууһун сүүмэрдэммит хамаандата бары 32-лиини лаппа таһаарар уолаттар. Ол кэмҥэ үһүс кыттааччы Нам улууһуттан 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, о, попытка Александр Дорофеевка. Александр Дорофеев Хатырык хотойо Эбиг онньуута саха многоборьетыгар призера буолар. Онно эмиэ олус күүстээх састаап кыттыбыта. Онон дьэ билигин Александр Дорофеев иккис холонуутун көрүөхпүт. Александр Дорофеев иккис холонуутун көрөбүт. Билигин өскөтүн манна табыллыбат түгэнигэр хамаандатыгар улахан оккуулаах буолан тахсыан сөп. Онон дьэ хамаанда туһугар туох баар санаата оноотун хомунан ыстаныахтаах Александр Дорофеев. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Зачет бар. Иван Иванович Горохов зачету биэрдэ. Онон дьэ Александр Дорофеев Нам улууһун сүүмэрдэммит хамаандатыгар олус наадалаах ыстаныытын оҥордо. Давыд Колесов тоҕус томтор оонньуутун икки төгүллээх призер ыстанар. 2, 3. Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥалас ыстанна. Дэрэ ол кэмҥэ Үрүҥ Уолан уолаттарга республика үрүҥ көмүс призера Бэргэн оонньууларын үрүҥ көмүс призера республика чемпиона Арсен Федоров ыстанар. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Арсен Федоров. Арсен Федоров зачет биэрдэ. Отуттан таһаарда. Дамир Попов. Дэрэ ол кэмҥэ үһүс кыттааччы Дамир Попов таххар. Дамир Попов быйылгы бэргэн оонньууларын үрүҥ көмүс призера биэс көрүҥ түмүгүнэн. Онон дьэ биир үүнэн сайдан иһэр боотурбут буолар. О, попытка! Арыш сыыһа хаамылаахтык ыстаныы буолла. Дэрэ иккис холонута Дамир Попов. Билигин хамаанда туһугар зачет биэрдэҕинэ табыллар. Арсен Федоров, Давыд Колесов бэйэлэрин холонууларын олус үөрдэ оҥордулар. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дэрэ Дамир Попов уонна бэйэтэ холонуутун оҥорон, Мэҥэ Хаҥалас хамаандата үс кыттааччыта этэҥҥэ ыстаннылар. Дыгын оонньуута үрүҥ көмүс призера кырдык ыйыталаһыахтара. Ха, Борис, ото бу хамааннай кубокка кыттыаххын сөп этэ. Онотон иһитиннэрии баарынан кыра дьайыы баар диэн. Онотон Борис Дюшкову ханнык стартка көрөбүтүй? Дыгын дыгын отборыгар уже хайы да кыхох, оны кыта барар дии, оннар кисебитте. Сэттис миэстэҕэ Манчаарыга эмиэ путевка быдьабы многоборья, онно Манчаарыга эмиэ кисэ. Онотон Дыгын кэнниттэн дьарыккын төһө тута дьаҕыный? Оннотон кистэл буолбатах буллаана туоххун эсэттигини? А, тохпун. Атахпын көрбүтүм. Онньо дьарбын онно ата Дьарык кытта тимирдии дьам пока. Нар нар тимир. Сүүрбэппин хайааппын просто. Хачайна хачайна дьон. Таҕытара шөй болоа. За ахсынньы хүрбэт өркөнүөр Орогой спорт комплекска көрөйпа манна. Онно бар болоа. Онно тобу биир дойдулаахтарын Леонид Филиппов, Дмитрий Шестаков уонна Тимофей Большаков бастакы көрүҥ кэнниттэн туруктара хайдаҕый? Уолаттары оттон уопсай туруктара хайдах сыаналаатын? Тастаныга биир попытка буолан, хадар ота арылыга хааллар. Чөдүк саматтылар дьаанын эсэл бөҕө ысыныртара Та блин, дьэ хуктаннар, дьэ тутумга түһүнүөхтэрэ яаны, дальше чөдүк кисиэхтэрэ. Онно бу национальнай многоборьены сэҥээрэн көрөөччүлэргэ бэйэм баҕа санааҕын этэрэ. Ата барыгытыгар махтал сахалыы многоборьены көрөргүт, таптыыргыт иһин, айыы бар буолаҥыт биһиттэн кынаттанан эмиэ кисэ буолаппыт. Онну курдук көрөмүт бэйэҕэ хайдан яба. Онно барыы кэтэһэбит, уолаттарыгар күүс-көмө буолар. Владислав Попов сыыспат буоллахпытына Антон Тойтонов халалтатынан эрчиллэр. Антон Антон дьарыктыырбыта. Ол аата трибуна өттүттэн уҥа өттүтүгэр Марсен Колесов холобура Антон Тойтоновка эрчиллээммиттэрэ. Бэйэбит маска голодкопка. Дьэ оннуттан ыстаныы кэннэ туох хайдах ханаалааххытый команда туох диэн баһаарыстыгытай? Ыстаныы кэннэ пока үчүгэй булла. Так, бастыгы эрэ мүппүтигинэ. Анараа буолбут 31 болар. Чурапчы. Ото бу холобура ыстаныыга биирдии попытка бэриллэрэ арый киһи уопсай турукка киирэригэр долгутуулаах оҕус буолла да? Долгутуулаах. Дигинэ хотя бы үс эбит болду. Икки эбит боллар хотя бы. 35-тен тахсыа эбит. Бастыгыттан жолу харазы. Долгутуу. Да, блин, аны тутум. Тутум. Борис Издвижков. Дэр ал кэмҥэ Боролу дьар сахалыы многоборье спордун маастара Артем Дьяконов. Онно дегене ол 30 секүндэһигэр чаабыта алтата оҥорбут буолар тутум эргииригэр үрүҥ көмүс металлика диэхтээх этэ уонна дьэ бастыырыгар оҕоло улахан сан онно үөскүө. Леонид Филиппов Дыгын оонньуутун 2020 сыллаах муҥутуур кыайыылааҕа. Билигин Дыгын спортивнай клубу төрүттээн эдэр ыччаттары спортка угуйар, чөл олоҕу өрө тутар. Яков Дмитриев эмиэ Байбал Друзьянов. Бастакы Дыгыныгар эмиэ охтон турардаах. Хада. Халтарыйар эбит. Байбал соһуйда. Дьэ буллулар. Хэрэбэй түмүгүнэн ааманнайгынан түһүлгэҕэ секторга Уус Алдан аттахтары таққаллар. Илья Карамзин, Семен Ануфриев, Марсен Колесов. 2 мүнүүтэҕэ төбөлөрүнэн таарыйбакка илиилэрин туппут 2 мүнүүтэлээх иилистиилээх эргии саҕаланна. Команда бэрилиннэ. Илья Карамзин үһүс секторга, иккис секторга Семен Ануфриев, мас тардыһыытыгар Саха сирин спордун маастара, аан дойду класстаах спорт маастара Мадьыны Семен Ануфриев ортоку секторга, уонна бастыы секторга Россия Саха сирин спордун хотугу многоборье маастара Марсен Колесов эргийэр. Манна барта команда үлэтэ, хас биирдии эргийии улахан тутулуктаах, сэрэбиэй эмиэ элбэх оруолу оонньуур. Онон дьэ уолаттар 30 секунда эргийэ оҕустулар. Уус Алдан сүүмэрдэммит командата. Бэйдэн команда түгүрдэ туораттан көрдөххө Илья Карамзин олоҕо курдук Маккара биир кэм баран иһэр. Ровно биир мүнүүтэ эргийдилэр. Лоп курдук аҥарын эргийдилэр. Биир мүнүүтэ хаалла. Илья Карамзин. Чуут сынньалаҥ ылла. 76 эргиири олохтообута. 4-5 секунда хаалла. Эргиир түмүктэнэрэ. Уолаттар күүскэ эргийэн эрэллэр. Илья Карамзин үһүс секторга күүскэ ньоҕойдоһон баран эрэр. Семен Ануфриев манньана олорор. Марсен Колесов биир мээрэй баран иһэр. Сүүрбэ хаалла. Илья Карамзин тыын ылла уонна эмиэ эргиирин алгыыр. Дээрэ бары уотта хаһыты хаһыты баран эрэллэр. Элбэх баһаарылаах отут. Уон сөкүндэттэн тура хаалла уонна бириэмэ, бириэмэ буолла. Дмитрий Шестаков улахан түһүлгэҕэ Таххан Амма чиэһин көмүскүү сылдьар. Онтон кини биир хамаандалаахтара Леонид Филиппов Дыгын оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕа, Манчаары оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕа. Оттон Тимофей Большаков Манчаары оонньуутугар Леонид Филиппов кэнниттэн иккис миэстэлэммитэ уонна Дыгын оонньуутугар үс төгүл кыттаһырта. Сахааччы оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕа, Бүлүү Боотурун оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа. Икки Манчаары геройдара 21 Манчаары уонна уолаттар олох тэбис тэҥҥэ синхроннар киэллэр. Ол кэмҥэ Дмитрий Шестаков эмиэ олус үчүгэйдик эргийэр. Икки мүнүүтэлээх кытаанах эргиир. Кинилэргэ секундан көмөлөһөөччү быһыытынан Борис Дюшков сылдьар команда представителэ. Борис Дюшков бэйэтэ эмиэ тутум эргииригэр улахан маастар буолар диэн этиэххэ наада. Тутум эргиирэ оттон үрдээх элбэҕи эрэйэр күүс сэниэни күүһү сэниэни ылар көрүҥүнэн аатырар. Манна эн имигэс буолуоххун наада, эн атаҕын күүстээх буолуон наада, сиһин тутар буолуон наада. Дьэ эрэ уолаттар эргиирдэрин халкыллар. Биир мүнүүтэ буолла, уолаттар эргийбиттэрэ номнуо. Аттыгар дьиэ турар Тимофей Большакову кытта биэс көрүҥ кэнниттэн иккин уон түттүү Дмитрий Шестаков чуут сынньанар. Онтон кини хамаандатын икки уолаттара тыын ыла бараллар. Тимофей Большаков, Леонид Филиппов. Финиш буолара 5-10 метр хаампытын кэнниттэн дьэ Дмитрий Шестаков икки мүнүүтэ толору үлэлиир туруктаах. Оҕотто быһыылары таһаалар амааны. Тас көрүҥнэрэ сиппит хоппут. Төрүт многоборье улахан дьоҥҥо сезону арыйар биир улахан күрэхпит аан маҥнайгытын ыытыллар Федерация Кубогар иккис көрүҥ тутум эргиирэ. Уон сөкүүндэни кыайбат хаалла Дмитрий Шестаков. Туох баарынан барытынан ньоҕойдоһон киирэр, өссө биир эргиири эрэйэллэр. Оо, биир эргиир кыаллыбата. Дьэ ол кэмҥэ Нам улууһун сүүмэрдэммит хамаандата таххар. Александр Дорофеев үһүс сектор, иккис сектор Владимир Сергеев, бастакы сектор Владислав Попов. Уолаттар бастакы көрүҥ кэнниттэн икки школаахтар. Дэрэ, старт бэрилиннэ икки мүнүүтэлээх эргийиигэ. Аата оонньуутун спордун маастардара Владислав Попов, Владлен Сергеев уонна эргиччи хайдыылаах Александр Дорофеев Нам хатырыгын ыччата. Дьэ манна Нам сүүмэрдэммит хамаандата күүскэ хомуллан кэлбитэ буоллар. Кинилэргэ рекордсмен баар, ол курдук 76 эргиирдээх Вячеслав Дьяконов Дыгын оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕа. Чемпион кубогын икки төгүллээх кыайыылааҕа баар. Дыгын оонньуутун элбэх түһүлгэтин кыттыылааҕа призера Артем Варданян, Антон Тойтонов курдук ааттаах уоллаах боотурдардаахтар. Ол эрэн бу түһүлгэҕэ Нам улууһун сүүмэрдэммит хамаандата эдэр боотурдарын тургутан көрө сылдьаллар. Атах оонньуутун кытаанах киирсиитин кэнниттэн уолаттар Кэбээйи улууһун сүүмэрдэммит хамаандатын кэнниттэн иккис бочуоттаах миэстэни ылбыттара. Дьэрэ уолаттар киирбиттэрэ мүнүүтэттэн кыратык таҕыста. Мүнүүтэттэн таҕыста. Уолаттар анньана-анньана аргыйаҕай баран иһэллэр. Ол икки хамаанда бааллар оҕолор уонна дьэ уон хамаанда баар диэн буоллар манна. Бу маннаттан республика түмүгүнэн аҕыс бастыҥ хамаанда киириэхтээҕин сорох хамаандалар хомуллубаккалар бэлэмнээх хамаандалар киирэннэр толору аҕыс хамаанда кыттыыны ыла сылдьар. Ааманнайгытын ыытыллар сахалыы многоборьеҕа федерация кубога. Оксе дьарыда Александр Дорофеев чуу тохтосоон баран эргиирин түмүк толору эргийдэ. Владлен Сергеев сүүрбэ күн да хаалла диэн истэн күүскэ үлэлээн эрэр. Владислав Попов уолаттарын көрөн чөбаайтык олорор. Нам улууһуттан Дыгын оонньуутугар муҥутуур кыайыылаахтара билиҥҥи туругунан саамай элбэх. Онтон кинилэртэн саамайдара убайдара Николай Викторович Дьяконов буолар. Алта төгүл кыайбыт. Нам улууһун сүүмэрдэмэ хамаандата эргиирдэрин түмүктээтилэр. Дьэ, Таатта сүүмэрдэмэ хамаандата таххар ол кэмҥэ Бастакы сектор Дыгын оонньуутун үс төгүллээх үрүҥ көмүс призера Николай Матаннанов, иккис секторга Архан Максимов, үһүс секторга Алексей Ефимов. Таатта уолаттара оҥоскалахха олорунан кэбистилэр. Дара старт бэрилиннэ Николай Матаннанов, Архан Максимов, Алексей Ефимов састааптаах Таатта улууһун сүүмэрдэммит хамаандата саҕаланна. Аатырбыт баай опыттаах Николай Матаннанов буолар. Алексей Ефимов быйылгы күрэхтэһии сезонугар Многоборье күрэҕэ диэн буолла даҕаны Алексей Ефимов аата дорҕоонноохтук ааттанар. Кини тоҕус томтор оонньуутугар кытаанах киирсиилэр тоҕус көрүҥ кэнниттэн төрдүс буолбута. Онтон бу соторутааҕыта бу ый саҕаланыыта Нэһилиэнньэ олоҕор куттал суох буолуутун хааччыйар МЧС сотрудниктарын многоборьетыгар эмиэ кыһыылаахтык төрдүс миэстэ атаххыбыта. Аренда билигин туох баарын биэрэн туран хамаанда үлэтигэр күүскэ үлэлиир. Онтон бастакы секторга ааттаах-суоллаах албан ааттаах Николай Матаннанов эргийэр. Николай Матаннанов Дыгын оонньуутугар үс төгүл призер. Ону таһынан кини Манчаары оонньууларын 2017, 2021 сыллаах Манчаары икки төгүллээх кыайыылааҕа. Онтон бары билэрбит курдук сүүрбэ иккис Манчаары спартакиадата Тааттаҕа Ытык Күөлгэ ыытыллара күүтүллэр. Онон тоҕо курдук оҥостон таххыбыттара көстөр. Архан Максимов эмиэ күүскэ ылсан сахалыы многоборьенан эрчиллэ сылдьар күүстээх-уохтаах боотур буолар. Тааттаталыы уола Архан Максимов тоҕус томтор оонньуутугар эмиэ ситиһиилээхтик кыттыбыта. Ону таһынан МЧС сотрудниктарын многоборьетыгар эмиэ олус үчүгэйдик кыттыбыта. Хас биирдии күрэхтэн күрэххэ эбэн иһэр. Ол кэмҥэттэн бу кэпсии олорор кэммэр Алексей Ефимов олох тохтообокко барар. Олус үчүгэй формаҕа сылдьарын бигэргэтэр. Хоту хоһууна Муоматтан тардыылаах Таатта Күндү көмүс күтүөтэ Алексей Ефимов. Ол кэмҥэ Николай Матаннанов эргийиитин түмүктээтэ. Алексей Ефимов хас эргиир эргийдэй? Төрдөн аҕыс эргиир. Биэриэҕэ хамаанданы бастакы секторга хапсаҕайга спорт маастара Давыд Колесов тоҕус томтор оонньуутун икки төгүллээх призера. Ортоку секторга эдэрдэргэ аатын-суолун дорҕоонноохтук ааттаппыт Арсен Федоров уонна үһүс секторга быйылгы Бэргэн оонньуулара диэн оҕолорго национальнай многоборье үрүҥ көмүс призера биэс көрүҥ кэнниттэн көҥүл тустууга оҕолорго республика чемпиона призера эргиччи Айдыла Дамир Попов. Давыд Колесов бэйэтэ Мэҥэ Хаҥалас Майатыттан төрүттээх Аатырбыт Гаврил Колесов Ылбаҕай ырыалаах Гаврил Колесов төрөппүт уола Давыд Колесов эргиччи хайдыылаах боотур. Билиҥҥи туругунан кэлиҥҥи кэмҥэ үрдүк ситиһиилээх инникигэ туттар боотурдара Мэҥэ Хаҥаластар. Онтон Арсен Федоров уолаттарга Үрүҥ Уолан республика иккис призера Бэргэн оонньууларыгар иккис миэстэлээх уонна республика бэйэтин саастыылаахтарыгар кыайыылааҕа Арсен Федоров былырыын Ыҥаттан күүскэ ылсан. Улахан дьоҥҥо киирсэ сылдьар. Чурапчыга ыытыллыбыт отборочнай күрэххэ олус үчүгэйдик киирсибитэ. Дамир Попов быйыл сайын үс хатын улахан түһүлгэтигэр бэргэн оонньууларыгар биэс көрүҥ кэнниттэн иккис бочуоттаах миэстэни ылбыта. Төрдөн сөкүндэ хаалла эргиэллэригэр. Уолаттар тыына-тыыналар күүскэ эргиэллэр. Дамир Попов аҕата хапсаҕайга даҕаны, маска даҕаны олус биллэр. Мадьыны хапсаҕайдьыт буолар Николай Попов. Мэҥэ Хаҥаласка бэтэрээннэргэ эмиэ биир күүстээх спортсмеммыт, төрөппүт уола Дамир Попов эргийэр. Ол кэмҥэ Дабыт Колесов Мэҥэ Хаҥалас сүүмэрдэммит хамаандата хапытаана тоҕус томтор оонньуутун икки төгүллээх призера. Уолаттар толору үлэлээтилэр. Ол кэмҥэ Чурапчы сүүмэрдэммит хамаандатын үс чулуу боотура таххан секторга турунан кэбистилэр. Байбал Друзьянов бастакы сектор, иккис сектор Борис Троев, үһүс сектор Егор Лукин. Борис Строев эмиэ ааспыт нэдиэлэҕэ ыытыллыбыт баһаарынайдар күрэхтэһиилэригэр олох эрэллээхтик эргийбитэ уонна дьэ көрдөххө Борис Строев Бастакы секторга турар Байбал Друзьянов сүрбэ биирис Манчаары спартакиадатын боруонса призера буолар. Ону таһынан кини тоҕус томтор оонньуутун икки төгүллээх кыайыылааҕа призера буолар. Онтон ортоку секторга иккис секторга эргийэр Борис Троев Чурапчы чулуута сүүрбэһис үбүлүөйдээх Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыт Манчаары оонньууларын атах оонньуутугар уолаттарга муҥутуур кыайыылааҕа Саха эрин атах оонньуутугар спордун маастара буолар уонна кэлиҥҥи кэмҥэ күүскэ ылсан сахалыы многоборьенан утумнаахтык эрчиллэр. Онтон үһүс секторга Саха эрин спордун маастара Мадьыны күүстээх-уохтаах Егор Лукин. Денис Заболоцкай хамаанданы иилээн-саҕалаан түмэн аҕалан кытыннара сылдьар. Денис Заболоцкай эмиэ Чурапчыга күндү көмүскүтүөт буолар уонна күүскэ ылсан элбэх ааттаах уоллаах уолаттары таһаартаата. Петр Старостин Петр Старостин курдук Айсен Батуев Брат ини-бии Шологоновтар Айхал Бүлтээсэп курдук улахан ааттаах уоллаах уолаттары сахалыы многоборье ымпыгар-чымпыгар үөрэтэн күн бүгүҥҥэ дылы уолаттар ааттарын ааттата сылдьаллар. Ол кэмҥэ Борис Троев түмүктээтэ. Бэйэтин холонуутун Байбал Друзьянов толору үлэлиирдии тобу кытта сылдьар уолаттартан Аамай улахан баай опыттаах боотурдара буолар. Чурапчы Сылаҥын биир киэн туттуута Байбал Друзьянов. Ол гынан баа Егор Лукин манна куһаана суохтук эргийэр, толору эргийэр. Егор Лукин бэйэтэ республика чемпионатыгар Дыгын сүүмэрдик күрэхтэригэр эмиэ сахалыы многоборье холоно сылдьыбыта, бэйэтин күүһүн-уоҕун. Онон дьэ толору оҥорордуу. Уонна Егор Лукин толору үлэлээтэ Байбал Друзьяновы кытта. Бүлүү сүүмэрдэммит хамаандата таххар секторга, бастакы секторга Күндүр Карбакана баала оонньуутугар спорт маастара, иккис секторга Бүлүү бүтүрүйбэт боотура Дмитрий Петров уонна үһүс секторга эдэр эрчимнээх Антон Уваров. Антон Уваров бэйэтэ хайыһар көрүҥүттэн көһөн кэлэн төрүт многоборьеҕа холоно сылдьар республика эдэрдэригэр алта күүстээх боотур иһигэр киирбитэ. Уонна дьэ кини убайдара Күндүл Карбаканов, Дмитрий Петров улахан түһүлгэ тыынын билэ сылдьыбыт Бүлүү боотура курдук Дыгын оонньуута курдук улахан түһүлгэлэргэ кыттыыны ыла сылдьыбыт ааттаах-суоллаах боотурдар. Антон Уваров тутум эргииригэр эдэрдэргэ түһүлгэнэн көрдөххө куһаҕана суох этэ, онон онтон үһүс секторга турар эдэр эрчимнээх Антон Уваровы көрөбүт. Күндү Карпаганова Тамарин этэн аһардыбытым курдук ыстаныыга Саха сирин спордун маастара буолар. Дмитрий Петров таас көтөҕүүтэ баара буоллар кини көрүҥэ буолуота. Ол гынан баран бу быйылгы федерация кубогар таас көтөҕүүтэ ол эбэтэр кумахтаах куулуу көтөҕүү суох. Куул ыараханы көтөҕүүгэ зал иһигэр тааһы илдьэллэрэ көҥүллэммэт. Онон манна куулу таһааччылар уонна Дмитрий Петров биир кэм дохсуҥҥа Уолаттар тэтимнэрин көрдөхпүтүнэ Антон Уваров тэтимэ олус түргэн. Порожнигар Сүүс километр аҥаары илдьибитэ онно 500 метрин илдьэн турардаах Дмитрий Петров кулга 400 этэ дуо. Оруу дьоннору элбэҕи илдьэн турар. 400-тэн тахханы илдьибитэ ону дьэ кини кэнниттэн Дьулустан Көндөл Карбаканов, Дмитрий Петров чуут кырдык сынньаннылар. Антон Антон Уваров үһүс секторга толору үлэлиир. Сыаллаах соруктаах мүнүүтэ аҥара хаалла. Күүскэ үлэлиир. Антоҥҥа күүстээх эрэл баар манна хамаандаҕа инники күөҥҥэ таһаарыыга. Дьэ хаһытыы-хаһытыы баран эрэр. Уол тиһэҕэр дылы үлэлиирин көрүөххэйин. Антон Уваров сүүрүүтэ даҕаны куһаҕана суох. Хапсаҕай эмиэ үчүгэй этэ. Лиэһин эргиир эргийдэ Антон Уваров. Бириэмэ! Бириэмэ буолла. Дьэ бу курдук буолар тутум эргиирэ элбэх күүһү, эниэни ылар көрүҥүнэн аатырар. Бүгүн 76 эргиир буолар. Дьэ түмүктүүр ахсыс хамаанда Кэбээйи улууһун сүүмэрдэммит хамаандата үс төгүл үс көрүҥҥэттэн сэрэйиллибитин курдук эрэллээхтик бастаатылар. Үһүс секторга Яков Дмитриев атах оонньуутун спордун маастара, иккис секторга Артем Дьяконов атах оонньуутун уонна сахалыы многоборье спордун маастара, бастакы сектор экс-рекордсмен. Атах оонньуутун уонна сахалыы многоборье спордун маастара Алексей Уваровскай. Алексей Уваровскай Дыгын оонньуутун 2 2022 сыллаах муҥутуур кыайыылааҕа. Артем Дьяконов Дыгын оонньуутун 2024 сыллаах күрэҕин боруонса призера. Уонна үһүс секторга Яков Дмитриев икки сыл субуруччу төрдүс миэстэлэннэ. Онон дьэ билигин быйылгы сезоҥҥа күүскэ ох курдук оҥостон киирсэ сылдьар Яков Дмитриев кынаттаах кылыыһыт. Ыстаныыга бастаатылар. Билигин эмиэ фавориттар. Хапсаҕайга эмиэ фавориттар. Онон да Кэбээйи хамаандата олох күүстээх састааптаахтар. Яков Дмитриев 33 эргиири оҥордо. Алексей Уваровскай эмиэ бүгүн оонньуутугар алҕаһаабат буоллахпа 6 биирдэ оҥорон баран уонча секунда баарыгар охсон хаалбыта. Алексей Уваровскай 71 эргиири эргийэн рекорду олохтообутун Вячеслав Дьяконов 76 эргиири эргийэн тупсарбыта. Билиҥҥи туругунан тутум эргириэр Сахабыт сирин историятыгар иккис киһинэ сылдьар иккис секторга турар Артем Дьяконов. Түһүлгэни үөрүүлээхтик аһыыга сахалыы многоборьеҕа спорт маастарын туоһулуур удостоверениены уонна значогу ылбыт Артем Дьяконов. 10 секунда хаалла. Боруонса призера. 10 секунда хаалла. Бүтэһик 10 секунда. 5 секунда. Дээрэ Яков Дмитриев. О, Яков. Бүтэһик 5 секунда таарыйан кэбистэ. Дара биһиги иннибитигэр Николай Обоев турар. Дьэ Коля, кубогы көрө сылдьаҕын, уолаттар туруктарынтан эмиэ үөрдэ дьарбыллаан дьотаралаһааччыларым буолаллар. Онно таһанааҕын үлэһин бастыы кубок туһунан. Барыгытыгар үтүө ансарданнан ким хойут көрөр үтүө киһэннэн. Тон уолаттар туруктара үчүгэй курдук. Быһа холоон эттэххинэ ыстанылара результаттара уже курдук эбит. Тутумнар эмиэ ким лидер лидер диэби курдук. Оны отон бастыгы старт буолла хорохторго олин нормально диһаныбыт. Үчүгэй. Оны быһа холоон кэтии дебит диэби курдук. Оннотон Николай бу республика чемпионатын түмүгүнэн аҕыс бастык команда киириэхтээҕин Ньурба сүүмэрдэммит командата баар этэ. Онуттан тоҕо туох хайдах баһаарыныттан кыттыыны ылбатыгытый? Биһи буоллаҕына уопсай команда республикаҕа быйыл хаас Чурапчыга ыытыллыбыкка иккис место буолбуппут. Оны билигин бу ким анал военный дьайыыга Владимир Федоровпыт. Хаамай күүстээх бөҕөспүт баара буоллар диэммин. Кини баара буоллар олох күүстээх маннык эппиэт биэриэ этибит диэммит. Оны биир уолбут уохпун хатаан киирсибэтибит. Валентин, Валентин Афанасьев бар. Эми биир лидер ол хэтте оҥа дылы киирсэр. Эдэрдэргэ призер ыстаныыта буоллаан отуп бэйэтүөр үстэ көлүһэ. Онон куһаҕан оһох көрдөрүү оҥоруо диэбит диэн эрэнэбит. Эрэнэбит диэн. Дьэ, Николай сахалыы многоборьены сэҥээрэн көрөөччүлэр оттон элбэх ыйытыыга оҕустара сылдьар буолуохтаахтар. Уустук ыйытыыга. Николай Обоевы Дыгын онньуутугар көрөбүт дуу, Манчаары онньуутугар дуу диэн онно оттон бэйэн тылгыттан этэрэ көрөөччүлэргэ на. Ото быйыл уопсай быһаарыны төрөппүттэрбин кытта кэпсэттим, чугас дьоммун кытары, тренердэрбин кытары кэпсэттибит, сөбүлэстибит. Давай бу Дыгыны көтүтүөххэ диэн буолла. Ничего, дьарык үчүгэй, бэйэбэр увереннайбын. Ону Манчаарыны давай Манчаарыны хайыахха диэн. Манчаарыга призер дыһдьыбытым, үһүс миэстэлээхпин. Билигин аны туохха үрдүк үрдүк үрдэлгэ уже үлэлиибин диэммин. Бэйэбэр эрэллээхпин, бэйэбэр увереннайбын. Трамбам оспута, ким долгуйар баҕары ыйытыахтара. Трамбам үчүгэй. Ити барыта ити хааччахтар биһи төбөбүтүгэр доҕоттор. Ини ваши ким эбит травмалны хадьыып буоллаҕына ини ваши төбөҕүтүгэр хатыһыаххын наада диэхин. Ити барыта төбөбүтүгэр ким тостор тостор эбит, ким хайыр били дьарыктаныан баҕалаах дабайар эбит уопсайынан. Оннук диэн токуйга кэллим. Дьэ, оннуттан боотурдарга, доҕотторгор, атастаргар, утарылаһааччыларгар баҕа санаан. Утарылаһааччылар бар. Баҕарабын ситиһиилэри, уонна хаамай, хаамай главное доруобуйаны уонна дьиэ кэргэн дьиэ кэргэннээх дьоҥҥо дьиэ кэргэннэрэ бара доруобай буолуннар, этэҥҥэ буолуннар. Отон маннык за ковром друзья буоллай. А на ковре соперники. Ага. Да, махтал. Ситиһиини кэлэр сезоҥҥа. Ай Михаил Руфовка кэлиэххэ. Михаил Руфов эмиэ бэйэтэ быһыйатахтаах сүүрүгүнэн биллэр. Оннуттан кэлиҥҥи кэмнэргэ көрдөххө, многоборье көһөн эрэҕин дьэ ол туһунан көрөөччүлэргэ. Көһөн, ото бу күһүн этте хаалат. Дьарыктанан. Сентябрьтан. Киссээри, отбор киссээри бэлэмнэнэ дьон. Оттон кэлэр сылга Манчаары баар, онно сүүрүү төрүт многоборье эмиэ баар. Оччоҕуна эн үрдүкү ыалын Дыгын оонньуутугар топ-16 киирэр дии да? Аха, Дыгынгар отбордуомун. Манчаары от тугуор многоборьетыгар отбордаабыппын. Сүүрэрим буолла Манчаарыга, скорее всего. Онтон Дыгынга путевка ыллахпыт үчүгэй, ылбатахпын онтон чисто Манчаарыгар диир. Дьэ, оннуттан билигин дьарык уопсай туруга хайдаҕый бэйэн санааҕын? Үчүгэй, отон объем бу билигин, объем кэмэ. Яков Дмитриевтин дьарыктын хачабыт иккиэн. Мощь өтүтүөрүлэ онотон. Тутумум онно хапсаайбын. Хайахпын тардыр үһүөхпүн наада. Онон ол охпун хаҥалнаммын дьэ дьарыктыһа тыһычабын. Дьэ, оннуттан билигин манна ахсынньы 24 күнүгэр бастакы сүүмэрдиир күрэх Өрөгөй спорт комплексыгар ыытыллар. Онно Чоо Михаил Руфову көрөбүт. Аа, көрө. Дьэ, көрөөччүлэр көрөн кэбиһиҥ. Аҕа аат сахалыы многоборья Михаил Руфов. Дьэ, Хэмэнтэн кырдык иһитиннэрии ылыахха Хэмэн хайдаҕый түһүлгэ тыына? Үчүгэй, маннык күрэхтэспэтэх ыраатта, 5 сыл буолла. Объем олох тиийбэт эбит. Тутум кэннэ олох хэниэм бүттэ. Өссө мас тардыһарбар ыарырҕатар буоллум баһылаах маннык буоллаҕына. Мас тардыһыы бэйэҥ көрүҥүн буллаа тутум кэннэ олох илиэ таппыттар. Ото бу тутум кэннэ өссө хапсаҕай баар. Та билин хапсаҕайга күүрээ албыппын хайдах буолар. Атахтаан дьиэрэллэр дохайыллар да. Та моноговорилаабатаам ыраатта. Бу былырыын Уус Алдан ыһаар таххан киисээ диэбитим. Билигин бу опыттаах, улуус аайы опыттаах уолаттар. Табаны икки нэдиэлэ, үс нэдиэлэ баарыгар эппиттэрэ буоллар, карта кин объем баар буолуо Тутуммар 4-5 эргиир, ыстаныыбар 1 метрени эбиэм этэ. Бу ааспыт четвергэ киэһэ эппиттэрэ биир уолбут сиипсэ пэрэл тарбаҕын тоһутан заменаҕа киирбитэ. Оннуттан бу баҕар үлэм да кэннэ кэлбит буоламмын кыратык быста сылдьарым буолуо. Сменалааман кэлбитим. UFC курдук на коротком уведомлении таҕыста. Оннук курдук ыарахан эбит так. Многоборье стратегиса. Оннуттан инники былааннар туохтар бааллар эһэмэн? Өлбөтүм ээ, билигин дьэ тренербын, дьоммун кытта сүбэлэһэн баран баҕар бу отборочнайы холонуом дии сылдьыбытым оннукам хайдах буолар көстөн иһиҕэ. Бу күрэх кэнниттэн быһаарыллара буолуо да. Бу Кубок Федерация травма моһон Кубок Федерации маска киирсиэхтээхпин. Ол кэнниттэн биллэрэ буолуо. Ото бу билин рейтинг диэн холобура төрдөн кииттэн хүбэ бэһис туолан хааллахха били кэлэр отборочнайдарга плюс төрдүн очко буолбакка хүбэ бэс очкоттан хаалыр гына. Аха, уже. Тону көстөн иһэ бириэмэ көрдөрө. Да, кытаат. Камарсен. Күрэхтэһии туһунан кып-кырдык кырдадара. Бэн результаттаргынан төһө астына жааны. Тутумум тахыбыт кутугушой. Апас бар. Дьоһоналар ки аныскыга. Ото үс өлүс. Коохпар бастыгым наха өрөсүн айсмата гушой. Ото дөс ото төрдү ыллыбы бага. Ана кытык. Да, күрэхтэһии сүрүн судьуйата Иван Иванович Горохов турар. Онно Иван Иванович бу күрэхтэһиигэ хапсаҕайга бээһэ күн түмүгүнэн сэрэбиэй биллибитэ. Онтон билигин иккис эргииргэ хайдах хайыылларын көрөөччүлэргэ сырдатар. Антон ити боростой олимпийский система диэн ааттаммыта. Ол аата бастакы иккис киисибит буоллаҕына хотторбута туораан хаалар. Иккис эргииргэ буоллаҕына ол кыайбыт бастакынан тахсар. Түөрт киһи хаалар. Онтон түөрт киһи хаалбытын кэнниттэн кыайбыт финалист хотторбут үсүһү былдьаар. Ити бэ боростой зрительгэ, любой зрительгэ. Только ити түөрт киһи хотторор түгэнигэр, түөрт бастакы курукка түөрт команда туораата дии. Инна качествоны көрөбүт. Ол аата 4-0, 3-0, 3-1 диэн итини место таһаарыга. Онтон барыта тең тэҥнэһии түбэлтэтэ, это качестволар тэҥнэһии түбэлтэтэ бастакы хайабы киһи ол аата кини ахсыс место, хэттис место. Оннук. Бэ боростой. Маста дыйтыгар эмиэ онну жахартына. Система оннук. Бастакы бу Сахалыы многоборье федерациятын кубога этэҥҥэ бара турарынан ититик истинник эҕэрдэлиибин, оннута бэйэҕит ханааларга хайдаҕый, формат хайдах эбитий? Ата бу ити бэйэҥ эппитиҥ курдук бу бастакы биһиэхэ команда командный буолла. Командный диэн онтон бэйэҥ билэҕин диэн любой спортсмен туох баарынан улууһун туһугар, командатын туһугар туох баар кыаҕынан кыттар. Онон миэхэ бу бэт интэриэһинэй күрэхтэһии буолуо диэн уонна сылаайа буолуо диибин. Мин арыйда бэйэм баҕа санаам баҕа санаам диэн итиннэ бу Манчаары составынан аныскай киллэриэхпитин наада. Ол аата состав арыйда улаатар. Ол аата женщина чүөчэлээх, оскуола кыыстаах, оскуола уоллаах. Дьэ оччо дьиҥнээх маассабаска дьэ үлэлээн буолуо этэ. Өйдөөтүҥ да? Ол аата оччо бары форматтан, бары звеноттан тардабыт. Оччоҕо оччоҕо интерес дьэ өссө улаатыа этэ. Бастакытын эрэ булаат. Ата ити бастакытын буолан аха. Онтон бу туохпут тоҕо атын ата команда күүстээх улус ол же Дыгын чемпионна Горный тоҕо киирбэтэ диир буоллахына бу эрдэ биллибитэ бу ааспыт сылга туох диэн чемпионат республики аҕыс иһэр киирбиттэр команднайынан аҕыс иһэр киирбиттэр ол путевкалалар диэн ону өйдүөхтэрин наада зритель аны ити биир икки команда кэлбэтэҕин сибээстээн ити тохсус онус буолбуттар ити киирэн биэрдилэр ону өйдүөхтэрин наада зрителлэр күрэхтэһиим аҕаланна. Хапсаҕай федерациятын быйылгы Кубога Үөһээ Бүлүү Чупчуурҕан түгэҥҥэ барыта быһаарыллан чаатыттан тардыллан Кытана хайта харбаһы ыксаллаах Ыгыта тутуһу кэннинэн Кэхтибэт чулуулар ыбылы Ылсаллар хапсыһан быччыҥнар. Малаһынньаан оҥордун да Давыд. Ыарахан баай. Күстэх баай Дима. Жарык, жарык хикэй. Жарык хикэй. Дьэ оннуттан манна киси хайдах хаамыылаахтык барыахтаах дии саныгыный бэйэҥ көрөн олоруҥ. Оттон команднай буолан бары долгуйар буолуохтаахтар. Оттон туох да диэн хабаҕалыы кыамах бары тэҥ баай дьоннор дии. Брат Дамир киирсэ сылдьарыгар туох хайдах диэн сүбэлээри кэтэһэн олороҕуна кини билигин биир ноол ахсааннаах бырыттарын иһэрдин. Это еще хладнокровность надо. Времени көрбөккө бидэки күннэргэ эмиэ үлэлиэн надо. Такайха надо. Баар буолуохтаах буолар. Бүтэки күннэр Чэ. Дэр ол кэмҥэ кыһыл көмүс медали бадьаһыга кыһыл муннуктан Мэҥэ Хаҥалас командата Давыд Колесов, Дамир Попов, Арсен Федоров Күөх муннуктан Алексей Уваровскай, Артем Дьяконов, Яков Филипп, Яков Филиппов, Яков Дмитриев составтаах Кэбээйи командата. Дьэ, бастакы киирсиигэ Дамир Попов уонна Яков Дмитриев таххаллар команданы инники күөҥҥэ таһаарыыга. Артем Дьяконов, Арсен Федоров, Алексей Уваровскай, Давыд Колесов киирсиэхтэрэ. Дьэ да Дамир Попов, Яков Дмитриев. Дьэ, төрдөн бес секунда хаалла. Дамир Попов хапсыыга инники таҕыста. Билигин Яков Дмитриев күүскэ үлэлиир. Яков Дмитриев олох мастерскай умса тардыыны көрдөрөн командатын инники күөҥҥэ таһаарда. 35 секунда хаалан турдаҕына умса тардан Раской этистэ. Бүгүн түһүлгэтин хапсаҕайга муҥутуур кыайыылааҕа Артем Дьяконов. Дьэрэ, ол кэмҥэ Арсен Федоров уонна Артем Дьяконов таҕыстылар. Артем Дьяконов умса тардан көрөр. Арсен Федоров республика уолаттарын кыайыылааҕа. Онтон Артем Дьяконов кини туралаһааччыта республика эдэрдэрин кыайыылааҕа. Онон уолаттар улахан эрэ дьоҥҥо республиканы ыла иликтэр. Артем Дьяконов Дыгын оонньуутун боруонса призера, быйылгы республика эдэрдэрин кыайыылааҕа, чемпион кубогын үрүҥ көмүс призера, Буруулуу сылдьар спорт маастара атахтааһын буолла. Уонна Раскайны диэн Кэбээйи хамаандата үс көрүҥ кэнниттэн үс очколаах төрдүс эргииргэ үктэнэр буоллулар. Кинилэр үс төгүл үс Тутум эргиир уонна хапсаҕай көрүҥэр эрэллээхтик бастаатылар. Мэҥэ Хаҥалас хамаандата хапсаҕайга иккис миэстэлэнэллэр. Дьэ ол кэмҥэ манна биир эмиэ кэрэхсэбиллээх киирсии буолан эрэр. Давыд Колесов уонна Алексей Уваровскай буолаттар хапсаҕайга эриэ-дэхси киирсэллэр. Давыд хапсаҕайга спорт маастара. Онтон Алексей Уваровскай атах оонньуутугар уонна сахалыы многоборье спорт маастара. Республика чемпионатыгар улахан ыйааһыҥҥа Алексей Уваровский бастакытын киирсэригэр да Дьэ да, Алексей Уваровскай араас хамнаныылары көрдөртөөн эрэр. Бу күрэхтэһии иннинэ Алексей Уваровскай күүстээх сүүмэрдиир дьарыктары дойдутугар Мастаахха ааста. Оттон Дабыыт Колесов нэдиэлэ анараа өттүгэр МЧС сотрудниктарын күрэҕэр эмиэ киирсибитэ. Онно Давыд Колесов кыайбыта. Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа республика чемпиона Алексей Уваровскай. Тоҕус томтор оонньуутун икки төгүллээх призера Давыд Колесов. Алексей бастыыр сылыгар. Аат суол иһин Команда түмүгэ быһаарылынна. Бастакы кыайыы баала Алексей Уваровскайга бэрилиннэ. Арпак сат диэннэ тувиннар биир тумус туттар тустуу буолларын олус кылбардык атахха киирэн кыайан турардаах. Окс, дьарыда Таанах тутуһуулар буолан эрэллэр. Иккиэн даҕаны сүнньүттэн күүскэ тардыалыыр уолаттарынан биллэллэр. Биир нол ахсаанна Алексей Уваровскай кыайан Давыд Колесов атахтаата. Уонна раз кыайан Давыд Колесов. Ахсааны икки бииргэ оҥордо. Алексей Уваровскай дьэ биир принципиальнай утарылаһааччытын ыраастык кыайда. Давыд Колесов. Хапсаҕайга Саха сирин боруонса призера, спорт маастара. Старт Берлина. Яков Дмитриев бастакы. Масаттотугар команда Берлинна. Иккис маска. Дера старт Берлинна. Көрбүтэрэ астынар өбүгэби түгэһин Түһүлгэлэ хонньуутун мастардыы күрэҕин Түһүлгэҕэ кирдиилэр икки күстээх эрибэрдэй Маһы туура тардарга туруулаһын Кирисэргэ Маччыны эн кытат Төлө туттар туратар Ылыктыма маһы ыл Кыайан хотон Эн үөрүү Маччыны уолаттар Маһытардан түллэллэр Былчыҥнара күлтэҥнэн иҥиридэрэ күүрэллэр Маччыны эн кытат Төлө туттар туратар Ыктыма маһы ыл Кыайан хотон Эн үөрүү Түмүгэр түһүлгэби төрүтэ Кайбыт хоппут өрөгөйө албанатын Аттанар Манчыны эн кытар Төлө туттар туратар Ыктымама ылкайан курон Эн үөрүү Манчыны эн кытар Төлө туттар туратар Ыктымама Дэрэ финал мастардыытыгар Кэбээйи уонна Мэҥэ Хаҥалас сүүмэрдэммит командалара киирсэллэр. Хапсаҕай финала маннык этэ. Дэрэ финал бастакы киирсиитэ Артем Дьяконов уонна Давыд Колесов. Уолатта командалары олус наадалаах кыайыылары аҕалталаатылар бу икки киирсиигэ. Иннинээҥҥи икки киирсиигэ. Онтон билигин команданы иннигэр таһаарар иһин бастыы киирсиигэ көрүстүлэр. Сан би пока 0-0 Гара. Дара финал бастыы киирсиитэ. Дара Давид Козаволов күүс уох өттүнэн күүскэ баһайа утары көһүннэ бастакы тардыыларыгар. Дэрэ Артем Дьяконов пари атаҕар туох эрэ кыһалҕа баарын курдук тутунна. Бастакы мас! Бастакы мас Мэҥэ Хаҥалас өттүгэр барда. Давыд Колесов ахсааны 1-0 оҥордо. Ахсаан 1-0. Давыд Колесов инники. Артем Дьяконов да билигин Дыгын донньуутугар бу да түһүлгэҕэ бастакы маһы биэрэн баран иккиһин хайаатар даҕанылар этэ. Онно билигин иккис киирсии. Көрдөрүөҕэ. Эрэ уонна Ахсан 2-0 Давыд Колесов командатын инники таарда. Колесов Дара билигин олох Яков Дмитриев ахсааны толох сүүт бырыһын тэҥнэтии да куолахтаах Арсен пока көрөдөбөт аҕайах ылынан көрөппүт уолу. Дьэ да, манна билигин ахсаан биир бииргэ тэннэһэр түгэнигэр Алексей Уваровскай уонна Дамир Попов баһаарылаах киирсиигэ таххыахтара. Манна ыйааһын да өттүнэн, ырычаах да өттүнэн Яков Дмитриев баһыйа тутар, Арсен Федоров улаханнык утарсыы оҥороотаабат. Ахсаан билигин биир-бииргэ тэннэһэр буолла көрөрбүтүнэн. Уонна Дамир Попов, Алексей Уваровскай баһаарыларын көрүөхпүт. Бэр ахсаан биир-бииргэ тэллэстэ. Яков Дмитриев иккин ол ахсаанынан эрэллээхтик кыайыны этистэ. Хамаандатыгар биир кыайыы очкотун аҕалла, ахсаан биир-бииргэ тэллэстэ. Дьэ-да-да, баарылаах киирсиигэ Алексей Уваровскай республика 70 килоҕа уонна 70 килоны аһарыктыыр боотурдарыгар кыайыылааҕа Дыгын оонньуутун 2 сүүрбэккэ сыллаах кыайыылааҕа Алексей Уваровскай кини утарылаһааччыта оҕолорго 70 килоҕа республика чемпиона мас тардыһыытыгар сахалыы многоборьеҕа оҕолорго республика чемпиона Бэргэн оонньууларын иккис миэстэлээҕэ Дамир Попов. Нэдиэлэ анараа өттүгэр Дамир Попов көҥүл тустууга Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет аһаҕас чемпионатыгар үһүс миэстэни ылбыта. Дьэрэ мас ортотугар старт бэрилиннэ! Уонна ахсаан 1-0 Алексей Уваровский! Ахсааны 1-0 оҥордо. Алексей Уваровский, Дамир Попов, Ахсан 1-0, Алексей Уваровский. Дамир Попов табыли манна маха каятар да тэнниирэ эрэйиллэр Мэхаҕалас муннугуттан күүскэ аҕата хаһытыы турар. Хайаатар да тэнниэхтээхпит диэн этэр. Ол гынан баран дьанна Алексей Уваровскай сөпсөспөт. Дара старт барылынна. Ахсан 1-1-ге финал-финал курдук. Тыҥаһаммыт күүстээх Дамир Попов маһы солбу тардан ылла Ахсан 1-1-ге тэннэстэ. Сэрэбиэй быраҕаллар. Алексей Уваровскай диэн испитим Дамир Попов захваты талар буолла. Иккис мас кэннэ ахсаан биир-бииргэ тэннэстэ. Быһаарыылаах үһүс түһүмэх күүтэр. Дэрэ Алексей Уваровский, Дамир Попов финал быһаарыылаах киирсиитэ. Хайалара кыайарын көрүөхпүт. Дэрэ уота хатаннылар мас ортотугар Петр Марков старт биэрэрин күүтэбит. Дьэ да, финалбыт үрдүк тыҥааһыннаахтык ааһынарар. Николай Попов, Дамир Попов аҕата күүскэ хөбөлир. Николай Иванов, Алексей Варскай убайа күүскэ хөбөлир. Икки өттүттэн секунданнан Ньукулайдар. Эра мастаннанна! Старт берилинне Дамир Попов! Бу кыайыытынан Мэҥэ Хаҥалас хамаандатыгар кыайыыны бэлэхтээтэ. Онтон Кэбээйи хамаандата төрт көрүҥ кэнниттэн 5 кыайыы очколаах команднай кубок лидердара. Дада Дамир Попов олус наадалаах очкону бэлэхтээн төрт көрүҥ кэннэ Мэҥэ Хаҥалас хамаандата 14 кыайыы очколаах сүүрүү көрүҥэр көһөр. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас, Кэбээйи, Таатта баран эрэллэр. Хата Мэҥэ Хаҥаласта ханна бааллара? Зона передачи ол колбаттан маны ханна бэрсэллэр. Дэрэ мэҕэ Хаҥалас Арсен Федоров кэллэ. Билигин старт бэриллиэҕэ. Забегынан кыттыылаахтан манна кэлин диэрэ. Голойда тааппа. Дьэрэ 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 дьэрэ. 200 метрэ үстүү буолан кытталлар. Дэрэ стартарылынна! Бастакынан Борис Троев инникиһэр, иккискэ Николай Матананов, үһүскэ Алексей Уваровскай, Арсен Федоров төрдүс. Билин манна эстафетаны бэрсии буолуоҕа. Николай Матаннанов бастакы, Борис Троев иккис, Арсен Федоров үһүс. Архан Максимовка биэрдилэр, Егор Лукин, Давыд Колесов, Яков Дмитриев бардылар. Дара Егор Лукин бастакы, иккискэ Яков Дмитриев, үһүскэ Архан Максимов, төрдүскэ, үһүскэ Давыд Колесов тахан кэллэ. Дара Яков Дмитриев Яков, Егор Лукин бастакынан биэрэр. Иккискэ Яков Дмитриев, үһүскэ Дамир Попов барда. Төрдүскэ Алексей Ефимов. Байпал Друзьянов Артем Дьяконовтан куотар. Алексей Ефимов уонна Алексей Ефимов уонна Дамир Попов күүскэ киирсэн бараллар. Уонна манна бастакы забег кыайыылааҕынан манна көрөрбүнэн Байпал Друзьянов. Байпал Друзьянов бастакы, иккис Артем Дьяконов, үһүс Дамир Попов, төрдүс Алексей Ефимов. Дьэ бутайдаах үүрүү буолла. Төрдүс киирбит Таатта биир мүнүүтэ 17 күндэ аҕыһын биир. Дьэ, Яков, кыратык ыйыталаһыахха сүүрүү түмүгүнэн. Абытай киирии буолла. Төрдүс ыллын да тугу эстафетаны? Эстафетаны төрдүс ыллым онно. Иккис аҕаллым. Тэн нормально. Иккис месте боллубут була. Эй, топпутуза якутер иккис боллубут. Атак остойга эмиэ бастаатыбыт. Кыайыы кэллэ. Оннуттан бу бастакы кубок этэҥҥэ түмүктэммитинэн эҕэрдэлиибит. Бэйэн оттон спортивнай формаҕын хайдах сыаналыыгыный? Спортивная форма нормально. Блин, жестко дьарыкка так. Көхтөр. Чуть-чуть Нормально. Дьэ билигин иккис забегка Нам улууһуттан маннайгынан Владислав Попов Уус Алдантан Семен Ануфриев, Бүлүүттэн Күндүл Карбаганов уонна Амматтан Тимофей Большаков барар. Амма араас карта мен көрөрбүнэн бу забегка фаворит буолду. Нера Амма сүүмэрдэммит хамаандатын аҕа баһылык кэлэн бэйэтэ бэйэтинэн төлөпүөнүгэр уста турар. Степан Николаевич Кузьмин. Дьэрэ пуу дьатагааһын үрдээтэ. Старт барылынна! Тимофей Большаков! Тимофей Большаков бастакынан баран иһэр. Иккискэ Владислав Попов, үһүскэ Семен Онуфриев, төрдүс Күндүл Карбаканов. Дьэ билигин манна уолаттар хайдах бэрсэллэрин көрүөхпүт. Бастакынан Тимофей Большаков, иккискэ Владислав Попов. Тимофей Большаков иннин биэрбэтэ, Дмитрий Шестаковка биэрдэ. Александр Дорофеев Намылыһыттан Илья Карамзин Уус Алдан уонна Дмитрий Петров Бүлүү. Дэрэ Дмитрий Шестаков, Дмитрий Шестаков куотар, сырдыгын улаатыннаран биэрэр Амма хамаандата. Мантан көрөбүнэн уонча корпус, уонча устаһырдыктаах. Иккискэ Нам улууһа, үһүскэ Уус Алдан Дмитрий Петров күүскэ чугаһатта Дмитрий Шестаков. Леня Филиппов барар финишка. Владлен Сергеев Кардар, Марсен Колесов үһүс. Төрдүскэ Антон Уваров. Дана Леонид Филиппов олох эрэллээхтик. Инники иһэр Владлен Сергеев иккискэ, үһүскэ Марсен Колесов, төрдүскэ Антон Уваров. Дана уонна көрөбүт. Леонид Филиппов, Владлен Сергеев, Марсен Колесов, Антон Уваров. Онон да бастакы Амма киирдэ, иккис Нам улууһа, үһүс Уус Алдан уонна төрдүскэ Бүлүү киирдэ. Леонид Филипповтан картык иһитиннэриитэ алыххара Ленка аҕарда. Сүүрүү этэҥҥэ түмүктэннэ уонна бес көрүҥ түмүктэннэ. Хас сыллаах тохтобул кэннэ төннөн кэллин. Көрөөччүлэргэ сырдатар дьоҥҥор сэргээ. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр. Күүбэ биир сыллаахха бүтэһигин Дыгыҥҥа уонна Манчаарыга кыттан бараммын бүппүтүм. Үс сыллаах тохтобул. Үс сыл буолар. Та билигин даҕаны төннөр былаан хоох. Атаҕатара Манчаарыга төннүөх курдук диэн көрөлөр дии. Атын хаддагар эмиэ да баҕарабын даҕаны олох эмир киси испэр киси буола турар диэхпин баҕарабын. Та мин бэйэм бүтүөм этэ диэн баҕа санаалаахпын уже туох идиэхпин баҕарабын. Чемпионнары. Билигин Дыгын спортивный клуб арыллыбытын туһуна ол туһунан кэпсээрэ көрөөччүлэргэ эмиэ элбэх киһи билбэтэ болу. ДЮСШ 9 Ильменская дьаһаҥа ДЮСШ-ҕа многоборье арыллыбыта. Онно үллиибин. Үлэм таһынан онно биир группаҕа оҕолору бэһис класстан 11 дылы дьарыктыыбын. Хүббэ 5, хүббэ алта оҕо баар. Барыта туох эрдэ хаанна дьарыктамматах нулевой хабыс саҥаларын хаҥалыыр. Эрдэттэн хаҥа лиистин хаҥалыыллар ордук буолар. Мин бэйэм тоже туохпун. Ото эрдэ дьарыктана сылдьыбыт оҕону көннөрөр ыарахан соҕус. Оны бэйэбэр хайаан көрүөхпүн баҕарым холобура. Хаҥаттан хайаан хайдах буолаллар эбитий диэн. Эт хаан уоннаттан турук төһө ахтыбыт эбитий маннык киирсиилэри тыҥааһыннаах киирсиилэри диэх. Аттан уже били атан хаалып буоламмын долгуйуу баҕатын долгуйан дьарык дьарык оҕолор тынаар үксүн бэйэм көрдөрө дигин буолан улахан дьарыгым суох маспар утаһаамай дьарыктамматах көрүннүм этэ онуттан олус үчүгэйдик кииристинэ ээ ити бэйэм да хайдара соһуйдум олох хойут кэлэр эбит диэн таһынааҕа кэллим Оччоҕуна эдэрдэргэ сүбэ курдук дьарыккыт ситэтэ өссө хойутаан эмиэ арыллыан сөп диэбит. Оннук. Дьэ, уонна бу сахалыы многоборьены көрөөччүлэргэ, спорду үгүрүйээччилэргэ бэйэм баҕа санааҕын эҕэрдэ тылгын. Күндү көрөөччүлэр, Хака многоборьетын сэргээн, ыалдьын, көрүн, истин. Хака многоборьета үрдүк чыпчаалга тахсар эрэллээх иннигитин. Дьэ, махтал. Оннуттан эҕэрдэлиибит. Леонид Филиппов үс сыллаах тохтобул кэннэ оһуобай күрэҕэ көрдүбүт. Темир Сыдыкбеков сүрүн тренер оннотон команда үһүс миэстэ мастатан тураммын эҕэрдэлиибин. Тыҥааһыннаах бэс көрүҥ кэнниттэн аан маҥнайгытын ыытыллыбыт күрэххаттан история киирдэххит Оннотон команда хайдах талыллыбытай, оннотон уолаттары хайдах аҕаллыгына диэх. Бастатан туран барыгытыгар эҕэрдэ. Уонна бу биһи үһүс миэстэ буоллубут. Онон үөрүүлээх түгэн буолла. Мэҥэ Хаҥаласка бу улахан ситиһии кэллэ диэх сананабын. Оттон тоҕо эргин бастакы кубокка биһиги бу улахан дьоҥҥо оттон баарбытын биллэрэн эрэбит кыра-кыралаан. Оҕолорго оттон эмиэ кыра-кыралаан истэн эрэбит. Дьарык былаанынан бара турар. Онон хамаанда сүүмэрдээһинэ буоллаҕына ити биһиги улууспутугар ыллата бу федерация тэриллэн биһиги федерациябыт чилиэттэрэ улууспут аҕа баһылыга өйөөн спорт управлениета өйөөн чыба күрэхтэһиилэр ыытыллаллар систематично ол онон биһиги бу оҕолорбутун этэргэ республика иннинэ күрэхтэһиилэрбит улахан дьоҥҥо ыччаттарга күрэхтэһиилэрбитин барытын тэрийэммит ата билэ көрө сылдьабыт ким хайдах туруктааҕын уонна бу ыччаттарбыт бу иннинэ стартаан маһынчар дьоннор чемпионат республики бу аһаа Чурапчыга киирсибиттэрэ ону таһынан бу бу күһүн юниордарга киирсибиттэрэ уопсайынан уон аҥастарын туоланнар улахан дьоҥҥо киирэн эрэллэр онтон иһин биир хаамай билиҥҥи кэмҥэ тумус туттар опыттаах хаамай баай опыттаах биир бастыҥ многоборецпит Давыд Колесов та эрэлбит наар наар киниэхэ иһин биир эрэнэбит Оннук булаады. Оннотон бу кыайыгытынан биир дойдулаахтаргытыгар чуолаан ыччат дьону угуйууга олус наадалаах кыайыы буолла. Оннотон федерация хас сыллаахтан сүүмэрдэнэн үлэлээн эрэри, туох хайдах хаамыылаах үлэ баран эрэри? Бастаан икки сыл түтүгэр тренер быһыытынан үлэлээн саҥалаабыппыт. Ол кэнниттэн былырыын федерация тэриллибитэ. Федерацияны бастаан тэрийиитигэр Сергучев Сергей Никентьевич бэйэтин баҕа санаатынан халайан, наһаа үчүгдүк федерация тэрийэн, бу көрүҥү өйүүр дьоннору ылан үчүгэй баатык былаан былааннаан календарный былааммытын оҥорон үлэлээн саҕалаабыппыт. Билигин федерациябыт халайааччыта исполнительнай директордара уларыйбыттара. Ол курдук билигин Саника Вячеслав Иннокентьевич халайан олорор. Он исполнительный директор Максимов Афанасий Павлович. Мен үчүгэй баатык былааннаахтык үлэлии сылдьабыт. Былааннар өссө даҕаны элбэхтэр. Уонна монтажтыахына поездоча аха. Туох тен этэй так ыйтыбыт? Антон буллаҕына Рус кэнники барахта. Бу диэки барахта. Онна Тимир туох тен ыйтыахпын баҕарабын холобура Давыд Колесов инникитин тон дыгын онньутун көрбөппүн диэн иһитинэрбит амааҕын. Онуттан эдэр уолаттартан кимиэхэ маннык улахан эрэл баарый, оннуттан инникити өссө биллибэккэ көстүбэккэ сылдьар уолаттар эмиэ бааллар буллаайы. Холобура дьарыктыы сылдьар киһи билэҕин бо, ол туһунан сырдатара. Оттон оннук хөпкө даҕан эдэр ыччаттар бааллар. Ол эрэн мин бастатан туран бу ыччаттары харыстыыбын, этиэхпин. Хэп эрээри этиэхпин баҕарбаппын. Хэп ыччаттар дьарыктанныннар, объем ыллыннар, кинилэр кэтээн көрө сылдьаллар. Бу оҕолор, ыччаттар бу күрэхтэһиини барытын биһи улууспут дьоно-сэргэтэ көрө-истэ үөрэтэ сылдьаллар. Бу көрүҥ биһи улууспутугар сайдыа диэн эрэллээхпин. Уонна оттон ыччаттарбыт эмиэ дьарыктанан, объемнанан, опыт ылан, инникитин тахсыахпыт дьаһаныбын. Дьэ, уоннаттан бу кыайыыгытын кимиэхэ аныаххытын баҕараат? Бэрэ, туох бай вопрос ылыта? Ата улуус, улуус дьонугар. Аха. Ата хаҥаттай дьоно. Бу кыайыгытын, оннотон бу дьоһун ситиһии буллай бастакы историяҕа боронса медаль кэлиитэ, оннотон бу кыайыгытын кимиэхэ аныаххытын баҕараҕытый? Биһиги бу кыайыыга бүтүн хамаанда, бүтүн федерация, бу улуус дьоно-сэргэтэ уонна бу көрүҥ сүгүрүйээччилэрэ бары кылааттаахтар дьаһаныбын. Тоҕо этэргин биһиэхэ бу тренеринэн үлэлээн саҕалыахпыттан олус элбэх киһи бэйэтин көмөтүн, бэйэтин сүбэтин үбүнэн-хаччынан, форманан көмөлөһө сатыыллар, көмөлөһөллөр. Оннук дьоннор элбээн иһэллэрэ үөрдэр. Ол иһин то улууспут бар дьонугар, биһиэхэ ыалдьар дьоҥҥо уонна то биһигини өйүүр дьоҥҥо улахан махтал барыларыгар. Өссө төгүл эҕэрдэлиибит уонна та инникитин өссө бу курдук ситиһиилэри, кыайыылары-хотуулары махтал. Махтал. Бүгүн барытым, дьон саҥарарым Итэҕэйдим доо, эйигин самнарбаттарын Кыайбыта эмиэ хотторорум место былдьаһыыта Дьарыкка аһыммакка бэйэтин тырытта тыттар Кыайарын эрэ табыллар хотторуу аһыыта Хотторбут кыыга кыайан кэлэр сырыыга Эмиэсин бастакы бүгүн сарсын өйүм Умса түһүмэ өрүөрэ көрүү Өрүөрэ көрүү Өрүөрэ көрүү Өрүөрэ көрүү Унан эрэ сулуу булан быа ситэн тахсан кэлэр Сэнээбиттии бэйэбиттии күнчэриэн Өссө көрөр харах анньан сүрдээх буолбут Биирдэ быган кыайыы булбут Киниттэн күстээх диэн сол Ыһыах ыһаара үөһэ толбут Айыллыбыт дьүһүн харах Дуота суох көндө хах Кылгас кэмҥэ кэлбитин Уотара баҕалаах Оннук киһи өстөөх буотах Биир күннээх мээнэ атах Умса түһүмэ Өрүөрэ көрүү Өрүөрэ көрүү Дьэ бу биһиннибитигэр кыайыылаах бастакы саха многоборьетын хамаанданан күрэхтэһиитигэр кыайыылаах кэбээйилэр тураллар. Хапытаан ата оонньуутугар спорт маастара, республика чемпиона Николай Иванов уонна хамаанда састааба бары маастардар, эдэр эрчимнээх уолаттар Яков Дмитриев уонна бу Уваровскай Алексей бэйэтинэн турар Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа уонна Артем Дьяконов. Дьэ хапытаантан тренертэн көрдөһүөххэйин Николай Чеевич этэ. Николаевич. Николай Николаевич, кыайыы хатта кэллэ, кимнээх элбэх кыайыы очколарын аҕалтаатылар. Онтон кыайыы буллаҕына, онтон бу биир күннээх били буолбатах диибин, бу буллаҕына биһи били олохпутун биэрбит дьыалабыт буоллаа дии. Ол результата бу бүгүн көһүннэ эмиэ. Уолаттар булла кыра эрдэхтэриттэн бу спордунан дьарыктаналлар. Кэбээйигэ буллаҕына кыра эрдэхтэринэн кыра эрдэхтэриттэн многоборьенан дьарыктаммыттара, атах оонньуутунан дьарыктаммыттара, хапсаҕайынан дьарыктаммыттара. Онтон бу улаатан туох бу улахан дьон буолан бараннар бэйэлэрэ бу спорт бу ону бile сайыннара сылдьаллар. Оҕо эрдэхтэриттэн базалаах буолар. Базалаахтар. Онтуктара бу бүгүҥҥү күрэхтэһии эмиэ көрдөрдө диэн этиэхпин баарабын. Оттон бэлэмниини хайдах бааттай? Бэлэмнэнии онто бу уолаттар бэйэлэрэ дьарыктаналлар. Онтон мин буоллаҕына били команданы хомуйан хомуйдаҕым дии. Онтон бу икки Алексей Уваровскай уонна Артем Дьяконов бу миэхэ дьарыктаналлар. Онтон бу Яков бэйэтэ аҕатыгар ким Дмитрий Федорга бу программатынан дьарыктанан бу Онтон хомуйаммыт бу маннык бастаатыбыт. Бу 300 тыһыынчалаах Оковайда сертификат ыллыбыт бу хайтах барыаҕай? Онто бу кыттыбыт уолаттар бэйэлэрэ үллэстэллэр бу. Бэйэлэрэ семьялаах дьоннор бэйэлэрин үллэстэллэр. Дьэ, Алексей, эҕэрдэ бастаабыккытынан историяҕа аан маҥнайгынан кыайыылаахта курдук киирдигит. Оннуттан айыҥҥы дыгын кэнниттэн бастыы күрэхтэһиим буолла, оннуттан туох хайдах санаалаах тураҕын? Онтон билигин бу хаҥа стартаатыбыт. Старт. Онтон билигин анаан-минээн дойдубар баарбын. Мастаахха тренерим аттыгар дьарыктана дьон. То пока сөбүлээбэтим бэйэм туохпун. Формаҕа. Олох пока билин да сырой эппин. Онтон хаҥа дьыл кэннэ арыйбаттах кэлэрим буола диэн маннык сабаҕалаан көрдүбүт. Тучой үлэлиибит буолла күүскэ. Билигин уже личный күрэхтэрбит дыгыммытыгар anta түһүнэр буоллахпыт дэ. Дэ оттон бэйэн дыгын онньуту муҥутуур кыайыылааҕынан буолбутун китанча хүрбэкки сыллаахха быйыл кытыннын оннуттан бу сүүмэрдээһин туһунан туох хайдах санаалааххыный? Дыгын онньутун кыайа сылдьыбыт киһи быһыытынан. Бу күрэхтэһии туһунан да? Туох сүүмэрдээһин барбыта? Рейтингово бааллабай. Бу күрэхтэһиини уопсайынан дьэ. Аха. Дыгыҥҥа тиийэргэ элбэх баа күрэхтэһиини ааһан тиийиэххэ наада. Аха. Оннук блин дыгын ыараан турар холобур. Уже хас отбор бар, үс отбор бар ди билин. Өссө Манчаарыбыт отбора, онуга түөрт күрэхтэһии өссө күүтэр. Аны ый ый ыйтан ый диэбит курдук. Кэлэр ыттан. Аа, ыйы күрэхтэһэбит онон. Ыарахан оҕус буолар уолун онтон участник 16 уол ылаллар дидыгыҥҥа. Ол эмиэ атын оҕус кыратык. Күрэхтэһии хаамыта уларыйар ба диэн. Уларыйан баҕа тоҕо этэр маннык ити сирэй көрсөһүннээх киһигэ мастардыыга хапсаҕайга айын холобур. Уже жеребий онньуон хөп буолуо дии саныыбын. Ким бааттаах, баат эмиэ оонньуур. Тэбиллэ аалыахха хөп холобура. Онтон тыҥааннаах киирсиилэр күүтэллэр олох. Дьэ, онно бу аан маҥнайгытын ыытыллыбыт федерация кубогын туһунан федерация тэриллэн оттон үлэлээбитэ номнуо үлэтэ көстөн эрэр түмүгэ. Ону ол туһунан күрэхтэһии туһунан тэрийээччилэргэ оннуттан этиилэрин. Үчүгэй баа күрэхтэһии сөбүлээтибит. Оннуттан тэрийээччилэргэ Саха многоборьетын федерациятын тойотторугар эмиэ онтон махталбытын тиэрдэбит. Оннуттан маннык сайдан иһэригэр участигын элбэтэллэригэр дуу. Бэйэлэрэ былааннаахтар быһылаах. Оннуттан инник биирдиилээн көрүҥнэринэн эмиэ ити быраабылаларын кыратык көннөрөн дуу уларытан. Холобур, ыстаныыга биир эрэ попытка биэрэллэр эбит. Итинникэлэрин эмиэ төттөрү үс дуу икки дуу гыналлар буолар холобур. Дьон кэнники биһи кэнники арыллар буоламмыт ыарахан баайы бастакы ыстана. Эппиэтинэстээх баайы долгутуулаах баайы. Ата хапсаҕай мас үчүгэй инник холобур сырай инник жребий тардан киирсэр олох үчүгэй эбит. Бэйэтэ туспа долгутуулаах баай. Ким кимниин түбэһэрэ Аны ити биир бииргэ болон халлаан ити быһаарсар туохха киирсэ алаҕын инде. Ол эмиэ атын туспа баайыбыт. Ити холобур маска кыайаспытым буолар холобур бастыа диэбит буолла биһиги. Онно эмиэ бэйэтэ туспа тоҕо эбит. Өссө оннотон биирдиилээн инник көрүҥнэргэ реванштарбын хатаан ылбатым. Онтон кыратык кыайар. Төчөй кынаттыыр буоллаан миигин. Маспар хапсаҕайбар даҕаны этэ. Сүүрүүбэр унна. Оннотунам нормально диэн. Онна аҕаларгыттан хомойботум. Дьэ, оннуттан Алексей саха многоборьетын көрөөччүлэргэ, дьоҥҥор-сэргэҕэр эҕэрдэ тылын, оннуттан баҕа санаан. Тон көрөөччүлэргэ, Ахам сирин олохтоохторугар, эдэр спортсмен уолаттарга, кыргыттарга баҕарыам этэ доруобуйаны чөл олоҕу тутун, харыстанын, онтон саха многоборьетын сэҥээрин. Дьэ, Дима бастакы федерация кубогар сүрэхтэниин ааста, этэҥҥэ ааста, оннуттан оһуобай күрэхтэһиини көрдөрдүн, бэйэҥ туох хайдах анаалаах тураҕыный? Махтал. Оттон бэйэбиттэн 100% хайаабатым, таһарбатым бэйэбин. Аара пятнадцатаах эбит Уосана Куба Федерация диэн. Аны бile ыгылла ыгыллыы моментар киһи ону ылыннара бile аһара пятнадцать ылына истаххына хайаалаан. Оттон оннук баар эбит чэйин таха. Көрдөрө хатаабатым наана бile бile кисиигэ хайаалар үккен киһи. Хаваттан аалар этим короче. Аһара хаваттан аалар этим. Ана туох диэххэ эмоции взяли наверх тем Дьэ, оннотон Дима туох бу холобура биэс көрүҥҥэ кытыннын, тан бэйэн эмиэ эрдэ многоборьеларынан кыттааччыгын, сүүмэрдиир да күрэхтэргэ ханнык көрүҥүн тахсыбытый, ханнык көрүҥҥүттэн астымматыгыный? Осынан туохтан да астымматым диэбит курдук. Оннук же барда. Динан еще үлэм еще это. Дәргем олох еще это. Бу хамаанданы хайабытым де хомуйбутум. Олен биле бу бүтэһигер дылы билбэт ким кисерэ. Олен биле эрителэн хаян уоттары олох көрдөһөн ааттан диye курдук киси хайан биле хаябытым. Тонна биле спонсор эмиэ көрдөппүт. Осынан арджиилаах баайта. Ана маннык бэм насырыкыныктаатым бардеттен. Кисибин эрэ токуйдуктаатым. Аны мин атыны токуйдаабыт буоламмын ити сыыһа сүппүт. Таныскыттан ити уже тох опыт была. Опыттара не Хас биирдии түгэнин барыта опыт буолан иһэр, оннуттан үчүгэйин көрөн иһиэххэ наада буолуо. Дьэ, оннуттан бу кыайыгын кимиэхэ аныаххын баҕараҕыный? То спортивнай карьераҕар биир улахан ситиһиим буллаат. Ата бу кыайыны биир дойдулаахтарбар аныахпын баарым Аммаларга. Дьиҥинэн эттэххэ туох мин простой атын бу оннук школа дьон оннук күүскэ олох дьарыктаммат этим. Бу кэнники бэйэм ылсаммын куһаан дьаһалтаны быраҕаммын короче эрдэ ааһа дьалыттара. Чэйин эттэххэ куһааннан дьарыгырар этим кыбыстыбакка эттэххэ. Аны бу дисциплина бьет класс диэн барды. Лаппа эбилинним. Алтон киилээх киһи этим мин. Блин, тааҕуһанча буолла. Ана бile дисциплинаны тутуһан, режими тутуһан киһи уосанан бээн кыйабын. Бээн кыйабын, короче, күн аайы. Күн аайы киирсии диye курдук. Онно уже туох буолаабыт. Туох этэй? Үөрэнэ ааппын оннукка. Аны клубтары им батыһа тааппын, куһааны им батыһыман, эдэр ыччакка этэбин Дьэ, уонна кыайыын кимиэхэ аныгыный? Вопрос карта буоллу. Ата эдэр ыччакка маннык кубус хайааман, короче, тостуман тохтодааны. Хим би хоттору кэннэ туохта кэлэллэр кыйылар, короче. Дьэ, махтал, өссө төгүл эҕэрдэ, оннуттан инникитин ситиһиилэри баҕарабын. Тимофей Большакову эккирэтиэххэ Тимоха. Да, бу диэки кэлиэххэ. Бу манна бу фонугар Да, Тимофей эҕэрдэ Амматтан аан маҥнайгыгын кытынным баһылаах сыыспат буоллахпына оннуттан өбүгэн дойдутуттан кыттаҥҥын олус үчүгэйдик тахсыылаахтык киирсэҥҥит уопсай түмүккэ иккис таҕыстыыт оннуттан күрэхтэһии туһунан ханаалар Күрэхтэһии күрэхтэһии оһуой ба аан бастакытын буолар буолан онно ити стенка на стенку хапсаҕай мас ынырга баа баанда эти ыстаныы тутум ыстаныыга биир попытка куһаммай киһи ответственность бай тутуммут хаддара саҥа эток буолан үчүгэй бай сөбүлээтим уопсайынан аныска эһиил өссө күүскэ дьарыктан кэлиэххэ наада иччээн Уонна бэйэн холобура туруккуттан төһө астынан тураҕыный, хайа көрүҥҥүн сөбүлээбэтин, хайа көрүҥҥэр арый бээҕин аһары түһэҥҥин тураҕыный диэх. Наһаа аһары түһүү тутумум иһин барар курдук сүбэ биэс күндэ олордум маалаах отучча күндэ ханнанным маалаах ыстаныым да нормальный. Маспар хоттордум да. Соһуччу буолла биһи көрүүбүтүгэр. Сыа хамсаны хайаайаммын. Онно хоттораалым. Кэлэр отборга дылы чө болар нет. Дьэ оннуттан Тимофей билигин инники былааннарын туох турарый холобура билигин манна ахсынньы 24 күнүгэр бастакы сүүмэрдиир күрэх ыытыллар диэн иһитиннэрдилэр. Ол оннуттан көрөрбүт буолуо дии быһа холоон. Тонно булла. Хааман главный дыгыммыт отбордары үһүннэр барыта киси ханаады дии. Онно туох манчаары күрэхтиһии буолна. Дьэ, ол Манчаарыга ити эппиккэр сиэттэрэн ыйытыахпын баҕарабын. Манчаарыга эн 21 сыллаахха 70 киилэҕэ дылы киирсибитин, оттон быйылгы кэлэр Манчаарыга былаан хайдах турар? Оттон былаан быһыытынан эмиэ 70 дылы диэн баар. Эрээри бу чемпионат аҕаны көстүөҕэ. Онно путевка именной үһү Аны баары наада. Онно дальше Хунтаар аатыттан баран кисе буллахпыт. Дьэ, оннуттан Тимофей иһитиннэриин иһин барҕа махтал, инникигэр ситиһиини баҕарабыт, былааннаабытын барыта туола туруохтун. Дьэ, эҕэрдэ. Чокка. Аса кимтэ алабыт? Кими накаллыбыт дииллэ. Банна барабыт. Кими та Дьэ, күндү көрөөччүлэр, бу курдук аан маннаргытын ыытыллыбыт төрүт многоборье федерациятын кубога түмүктэннэ. Кыайыылаах хотуулаах хамаандаларбытын баһаардыбыт. Кыайыылаахтарга итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уоннаттан бу курдук төрүт многоборье үрдүк таһымҥа тахса туруохтун баҕарабыт. Эдэр ыччаттары кэлэн дьарыктанын, эккитэ хааммытын чэбдигирдин диэн ыҥырабыт. Уоннаттан Айрон каналлыын бииргэ буолбутугар барҕа махтал. Каналга киирэ сылдьарын, санааларгытын үллэстин. Аныгыс биэриилэргэ көрсүөххэ диэри.